kaham bay rok bahai tong bay khakhe no rujutono kaham korong no tong banya hanai sung bahai no kaham korong no tongjao tini Sunday sung girjao thanglai nai tongo thangai tongo nai tongdi na rok aji thang tong sung tapoi ko girjao nai tong na rok te ko ma khayo hey na sano to koi tong ara mang khaise ko botu koi tong ka bohang tala sakalam satung tung phano sakalam ngai tongo ke asuk sakalam roga asuk tung thaya ke tabu sing girja bakak thang panglai no kum kaisa ke tabu girja o thangai narong no girja o sing lok no phano nai ini betala satung tung ma marang kha ani pusuk satung tung betala satung martini koi je ben apa sih sin para belai kana tong totok buang tala lama phano hi abar ta takan mangsa tel ka areng tongo satung tung phano abar sip bung tongo tel ka sing gijao phai sapai ke tabuk nai tongdi hey tolong deh cari farbat cari record na lagi tano tay kumezat Nini furungmo nini kakamong waktu itu siwo ini di mana kami tadi aku pacar Kau tak sama